teman si tuhu-tuhu. Lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pedianndu aku erdalan sisada, kune mberat babanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus baba dame, si mbereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus baba dame, si mbereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus baba dame, si mbereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin alu mengikuti kebaktian online i bas runggun SDA Tungtungen enda, enda pe ikataken kami mejuah-juah. I bas kam ikut erkebaktin nambahi keriahen ukur man banta kerina. I bas pena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Bengket kita ku bas momo. Momo 1 November 2020. Si pemena, sue ras surat keterangan Satuan Gugus Tugas Kecamatan Pancur Batu, bage pe hasil sidang rapat khusus si nilakoken i bas runggunta tanggal 24 Oktober 2020, e maka enggo sidat keputusen sebagai berikut. Si pemena kerna kebaktin Minggu. Kebaktin Minggu i bas gerejanta mulai ilakoken i bas tanggal 8 November 2020, ntah pe Minggu si reh, alu ketentun, e me, si pemena, kebaktin enda ilakoken sekali setiap mingguna jam 8 erpagi-pagi. Si peduaken, kebaktin ilakoken alu mematuhi protokol kesehatan si ketat ras wajib memakai masker. Si peteluken, alu mengikuti protokol kesehatan, maka kapasitas gerejanta enda lebih kurang buena 50 kalak. E maka i bas ngelakoken kebaktin enda, kebaktinta ibagi menjadi dua. Si pemena, si erkebaktin i bas Minggu tanggal 8 November 2020, e me, sektor Epesus, sektor Galatia, sektor Galilea, ras sektor Tesalonika. E maka, i bas minggu si rehna, Minggu tanggal 15 November 2020, si erkebaktin Minggu i bas gerejanta, e me, sektor Korintus, sektor Betlehem, sektor Filipi, sektor Jerusalem, ras sektor Kolose. Bagenda me selanjutna kebaktinta silakoken secara bergantian. Si peempatken, rikut ras pengelayasi modern bage pe hasil sidang khusus runggunta, e maka Saitun KKR bage pe ngawani perpulungen si kurang kesehatenna, enda la ngelakoken kebaktin i gereja, tapi banci silakoken alu stensil si ibagiken runggun, ntah pe banci siikuti siaran langsung i bas Facebook resmi runggun, e me GBKP KSD Tuntungen. Selanjutna kerna PA Saitun. PA Saitun pe enggo banci ilakoken menaken i bas tanggal 8 November 2020. Kebaktin ntah pe PA Saitun enda ilakoken i bas halaman gereja ntah pe ruang terbuka. Si mabai i bas PA enda e me panditata, Pendeta Endang Silvana Beru Barus. Selanjutna kerna kebaktin KKR. Kebaktin KKR pe enggo banci ilakoken secara tatap muka menaken i bas tanggal 8 November 2020 alu ketentun. Kebaktin KKR enda ilakoken i bas sektor masing-masing. Si peduaken mematuhi protokol kesehatan si ketat, ras wajib memakai masker. Si banci mengikuti kebaktin KKR enda e me anak-anakta mulai kelas 1 SD. Seterusna guru KKR gelah memastiken ras mengawasi kerna protokol kesehatan enda. Tambahna, perlu isingetken kami i bas masa pandemi enda, marilah kita kerina guna jaga kesehatenta, rajin cuci tangan, ras adi ku darat kita, sipakailah maskerta. Bagenda me enggo si banci isehken kami, si bengketi kata penaruh. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah si peringeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdarin secara sejarah gereja si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah ngingetken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda pe kita ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembarun si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Sipuji Tuhan i bas ende-endenta nari. Mari sikebenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari. I bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Tersurat i bas Jeremia bindu 1 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras rende. enda. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejana, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakna i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakna guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejana. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, tetap kami ipakendu jadi temanndu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si kelengina. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejana alu radu ras rende. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengandesenku, lalap tedeh ate pusuhku. Kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelah pedar ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakna mpelimbarui kegeluhen gerejana. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng. Marilah sipindo pengelemi dosa i dur Dibata nari alu radu ras rende. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-suraku, rusuhku ikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkas kai Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man bandu si ngakuken dosa-dosandu i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi peridina kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Malem ateta, perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu radu ras rende. Mari kita kerina si begi katana, tutus ateta. Nggit ngalokenca, berekenna damena ku bas pusuhta. Ola lupa min dage kata Dibata si pake, si petetap ate. Sepaksana kita ngoge kata Dibata, ogenta si permena tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, 1 Korinti bindu 3 ayat 10 seh ayat 17, bagenda katana. Serayan Dibata. Kam pe bangunen Dibata kap. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban bangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa, sabap la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo ipajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata, i bas ia majekken i babo palas e, ntah mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus, sebab i bas wari e pepagi ipetangkas api pe pendahin sekalak-sekalak. Iuji nge dingen icidahken api e pe pagi uga kin si tuhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna, e rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumah pertoton e. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda enggo kami sikap anak-anakNdu, lako ngaloken kataNdu. Tuhan dage si ngerana, nandangi kami kerina erkelangken kemahenNdu. Tuhan si ngiani pusuh kami, si mbentengi kami arah sora-sora si deban, gelah kata Dibata saja si ibegi kami, ras ialoken kami bas diri kami. Reh kami ngadap man baNdu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sioge kata Dibata si jadi palas perenungenta tersurat i bas kitab Padan si Ndekah, e me kap kitab 2 Raja-raja bindu 23, ayat 1 seh 14. Kitab 2 Raja-Raja, bindu 23 ayat 1 seh 24, seh 14 bagenda katana. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, janari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Raja Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket ku Rumah Pertoton. Pedarat i bas Rumah Pertoton e nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i bas kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem, e me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku baluren Kidron i darat kuta. Icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen e si lit i bas belang-belang negeri e, imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e. E me arah kawes kerabangen si mbelin adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la tama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom. E pe imelketi Raja Josia, si ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna ngehamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna e icilukna. Si enda kerina inganna bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari, ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar ipajekken Raja Manase i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata bangsa Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggelken Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna ngehamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh ingan ipajekken ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Seh jenda pengogenta. Temata i bas minggu enda, Minggu Reformasi Gereja. Si gelarna Minggu Reformasi Gereja, e me kap reformasi spiritualitas. Reformasi spiritualitas. Selamat Minggu man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, berbicara tentang reformasi, la saja anak muda, la saja Permata, la saja Moria Muda, tapi terus ku Saitun. Ini sangat suka dengan kata reformasi, reform, re, kembali, oke. Mundur, bali ras retreat, berjalan mundur, kembali ke belakang, retreat. Oke. Reform, reformasi. Jadi reformasi enda mpekena mulihi, menghancurkan, meratakan, dan membangun kembali. Jadi nai aku masa-masa SD, kuinget lit sada istilah si terkenal bas Orde Baru, reboisasi. Jadi banci sibuat batang kayu, adi ia enggo galang metua ntah ipergunaken, tapi la banci sembarangen. Berkala, janah si enggo buat ndai isuan ka penggantina, gelahna ola terjadi longsor atau banjir yang besar. E gelarna reboisasi. Kata re lah lempan. Sekalenda reformasi, reform, membentuk kembali. Adi ngerana-ngerana kita, aku selaku Moria, hobi kal ku tukang jahit kita Moria. Lawes kita ku tukang jahit. Usur bagena tukang jahit. Kai atendu, Pendeta? Njahit tah ngerombak, nina. E, adi sangana pe ndai kundul, adi ngerombak ninta, ih, ndekah kal maka dung e, Pendeta, sebab ngerombak enda dua kali lipat kerjana. Adi njahit nindu banci me isalokenna. Njahit ninta adi la ndai dem dainna, 3 wari, 2 wari pe dung banna, adi la ikut payet-payetna. Tapi adi ngerombak ninta, ngerombak e, labo mpegalang pekitik, ia ngerombak total, bongkar. Ban lit bajuna ita si modifikasi, menjilait ita. Mis katangna, 1 bulan ia nina, engkai kusungkun lit temanku tukang jahit. Adi njahit, Pendeta, bentangken kain, ban patronna, gunting, jahit. La rumit kal. Tapi adi nang rehab, buka ka, gunting ka, lenga ka tentu buruk kainna. E maka ulihi ka jahit sanga mbuka saya adi la ka kita megermet, banci ceda pe uis kalak ndai. Lit deba lanai kin ngasup pe ia irirak ban lenga ibuka ndai maka la getem, ca irirak enggo getem. E maka mereformasi ini cukup rumit, tapi kalau memang diperbaiki jadi cantik. E maka reformasi labo ambekken sitik-sitik, labo ambekken sitik-sitik, e maka ban ka la bage reformasi. Hancurkan total, ratakan dengan tanah. Bagi ban Josia enda ndai, tutungna nina bas ingan ndai, bas baluren Kidron ndai, e maka amburkenna ku kuburen kalak mate. Tutung, hancurkan total, kita la kap bage. Mereformasi teta si pekena-kena, lit ka sitik, tapi lit kang biak-biak tande tading, e maka ku gereja pe ia, lit nge la si mehulina, lit si tading. Itu bukan reformasi. Kuga dage reformasi e? Ope denga kita ngerana kerna reformasi, mari si perdiateken, ulihi. Kai kin ogenta si pemena i bas kitab Korintus? Jenda maun kata enda ibacaken kang i bas kita mengket rumah atau peletakan batu pertama. Kam bangunen Dibata kap. Bage. Kam bangunen Dibata kap, rikutken pemere si ibere Dibata, intina ogenta enda. Maka situhuna, siapa yang dibangun tidak dengan fondasi yang benar. Bali ras kita mbangun rumah, adi la pas pondasina, bangun kap rumah tingkat telu, pondasi la tingkat, getem nari. La pe tingkat adi la mejile pondasina banci bahaya si bangun ka tingkat telu. Bayangkanlah gedung-gedung pencakar langit. Dibangun gedung pencakar langit dengan pondasi tingkat dua. La pada dungna jadi pencakar langit, sanga mbangun e pe gak banci runtuh. Em adi la pas dasarna, palasna. Kiniteken enda pe bage, la banci palasna kebayaken, la banci palasna emas pirak, la banci palasna ipuji-pujiken kalak. Ku gereja enda pe bage kita pelayanen. Sipilih kalak erpalasken ate tangenna, tatapen mata, ban ia bayak, ban ia beluh ngerana. La mantap pondasina e, sipilihlah. Siajuklah, sidukunglah. Si enggo sidah kin ia palas kinitekenna, memang betul-betul Tuhan palas kinitekenna. E maka enggo ndeher pilkada. Sipilihlah. Si palasna, benar apa visi misinya benar, tapi si nin kalah palasna. Memalang nge ia man Dibata rikutken agama dan kepercayaannya. Me sidah nge agama. Ula kari bas nandangi mata neng maka tutus ku gereja petandaken, tutus ku X, petandaken, labo tandai umatna pe ia, labo tandai temanna sada aron e pe ia. Naka kuat pondasina. Adi man Dibata pe jelma e la mbiar, man ise kin kap mbiar? Man kita, la mungkin. La mungkin ia mbiar man jelma adi man Dibata pe la ia mbiar, mbiar dalam arti malang. Kai nina bas ogenta enda? Ma ietehndu kam me rumah pertoton Dibata. Rumah pertoton Dibata la banci irontasken, la banci icedaken. Sebab adi lit kalak si ngkernepken rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. E maka nina jenda, "Kam kap rumah pertoton e." Ih, ngeri kita, ngeri. "Aku kap rumah pertoton e. Aku la banci kernepken kalak sebab aku rumah pertoton Dibata." Tapi ingat, nina bas ayat terakhir, kai ndai jenda ayat 14. Adi kita rumah pertoton Dibata, ma arus me kita badia. Mari sioge jenda. Adina pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna, tapi adi la ia tahan api, itutung. Rumah Tuhan ini, iman kita ini, bukan sembarangan. Ertina kai kernep nina jenda labo soal bakar-bakaran. Tahan uji, la gampang hancur, la gampang diprovokasi, la gampang dipengaruhi. E maka perlu kal nge iuji kiniteken enda. Bali ras anak sekolah ujian, labo supaya dapat siapa juara satu, tapi menguji, benarkah dia paham apa yang diajari? Kita lang, asal lit anak ujian, juara piga, juara ngenca kita penting. Juara sada gia adi labo bekas otakna latih berpikir, labo bekas kreativitas, la penting juara satu itu. Yang penting ketika dia paham. Nah, adi kerina kari anak pelajar e paham, kita tentu kerina merat anakta juara, kerina tentu guru merat muridna jago, berhasil. Adi jago ia kerina, ise si ban juara sada? Penting kali rupanya juara satu. Yang penting dia semua paham dan mengerti, benar-benar mengerti dan mandiri. Juara lap si pertahanken, lanai juara, lanai jamanna. Paham dan bertumbuh. E maka jenda nina, tahan uji tidak akan terbakar, yang tidak tahan uji akan terbakar. La palasna kata Dibata, la tahan uji kita. La tahan uji. E maka nina jenda, banlah palasna kata Dibata supaya kita tahan uji. Iman itu tahan uji. Adi siban palasna si deban mungkin kuat, tapi la ndekah. E maka kai nina Josia raja yang termuda. Raja termuda, bayangken ya, aku ngenen Josia enda ngeri kal bas kalak Karo enda seh kal merehana pantangna. La pe pas adi tuana sakita, ntah kalimbubuta, puang kalimbubuta, mekapas nge siakap ningetken salahna, maun-maun lanai bo mekapas ngenca, salah pe ia si bela, adi mekapas da kam terjeng sinik kita. Salah ia si bela, tapi Josia dengan usia yang masih muda dibantu oleh penasehatnya dan Imam Hilkia yang takut akan Tuhan. Ras nenek moyangna kerina ku das, ibersihkenna, ratakenna, hancurkenna proses-proses penyembahan dewa-dewa, mbue ndai jenda, dewa Asera, bintang-bintang, kerina segala bentuk perdukunan, pokokna ikatakenna i jenda, kerina si la mehuli, si la nembah man Dibata, rata total. Em gelarna reform, reformasi. E maka nina reformasi apa? Spiritualitas, kiniteken perpulungen e ireformasina, adi sinen i jenda kai nina. Bahkan orang-orang yang bekerja untuk orang-orang yang salah, untuk menyembah dewa, disebut pelacuran, erlua-lua. Adi sepintas sibaca jenda, ih, lit kin perlua-lua bas rumah pertoton, lit, tapi labo erlua-lua bagi si bayangken kita berselingkuh dengan lain jenis. Adi lit kalak nembah dibata selain Dibatanta, dibata-dibata si deban, e perlua-lua. Aku Dibatandu, adi khotbah minggu si lewat katakenna, "Aku perbulangenndu, kam desken pengantinku Israelna." Jadi adi si sembah dibata si deban selain Tuhan si maba Israel ndarat i Mesir nari, bukankah itu melakukan penduaan hati, berzina? E maka nina, si diberu-diberu ndai dahinna njaitken baju-baju imam, jadi nembah begu, nembah dewa-dewa pe, bajuna khusus ka nge enda, ritualna khusus ka enda, labo sembarangen. Bandingken ka kita, kita nembah Tuhan bajuna mejar-jar, labo harus mahal. Kita ku gereja, ma kita rapi-rapi. Sementara kalak enda nembah begu pe nembah baju seragam. Kita wari Natal, kita Paskah, kita acara gereja, kai kin nge deba man pesikapen? Adi ku gereja pe lalap uang keluar ninta nembah Tuhan. Kalak enda nembah begu ras dewa pe butuh uang keluar. Seram kap e. Adi bas bidang sade saja, erlajar kangkak kita man kalak enda ndai. Mehamat ia nembah man begu. Kita man Tuhan la mehamat pegermetken. Bukan soal baju di sini, soal persiapan. Ngerin persikapen kalak e ngalaken dewa asangken persikapenta ku gereja. Kita mon kolekte tapi gereja situkari. Melane muka ndu mehamat man Tuhan e. Gua ka perwista perseragamta cakapken mi salah. Tapi mari siinget jenda, kai nina. Orang-orang yang menduakan Tuhan dianggap berselingkuh dengan Allah. Nina 10 pedah Dibata, "Aku Tuhan Dibatandu, ula lit Dibata si deban." Nomor 2, ula ban i datas, i tengah, i teruh. Si peteluken, ula belasken gelarku alu sembarangan. Si empatken, ingat ras pebadiaken wari Sabat. Aku Dibata si mecimberu. Berarti orang-orang yang menduakan Allah disebut berselingkuh. Jadi berselingkuh ini berselingkuh secara rohani. E maka nina reformasi spiritualitas, spirit roh. Kita pe lit nge spiritualitasta, tapi maun bene spiritna tading tualna, maka enggo tual kita ras-ras. Bene spiritna, bene rohna, tual nari nca je. Spiritualitas, roh yang menyala-nyala yang dari Allah. E maka nina, reformasi, ola tanggung-tanggung, lit kalak pelepasen. Kai ka maka dung pelepasen lalap aku la tenang, ce sungkuni-sungkuni, konseling. Memang lit denga si la sange kututung pendeta, tapi si tading enda ia mehuli nge, belakangan nge ia si njagai kamna. Lit ka kin nge enda begu mehuli ras begu jahat. Sekali begu-begu, sekali tidak menyembah Allah, tetap berselingkuh dengan rohani kita. E maka di pelepasan total ola lit tama lit lang. E maka usur kel aku melayani pelepasan. Lalap la ia tenang sebab labo kerina endeskenna lit tadingkenna. Bas si tading e tetap nge labo damai sejahtera. Adi Josia la bage sistemna, dihancur ratakan mulai nenek moyangnya Salomo, mulai raja-raja di atasnya, seh ku bapana, bayangkan yang ditinggalkan leluhurnya, rata dengan tanah. Terus ise imam-imam si gutul, kerina la berena pelayanan, bahkan nakanna pe ikhususkenna roti tak beragi, ertina ia pe bage, la banci sembarang panganta. Alu bage penutup renungenta, kai i jenda nina. Reformasi spiritualitas, kita lebe perpulungen rumah nari, ula pedah ajarkenndu kalak, kam pe la ajarkenndu bandu. Ula pedah khotbahindu kalak, kam pe la khotbahindu bandu. Labo maka lanai kita ersaksi RPI, tapi dimulai dari diri sendiri. Ula kari bagi bangsa tenda, demo kalak, demo ia, kai kin si man demo nina, la bacana. Budaya membaca perlu ditimbulkan man anak-anakta, enda lit ban kami lomba sayembara berkhotbah cilik. Lit kuidah, tehndu kai nina, aku rembang panitia, tehndu kai nina. Uga kin peraturenna, kuja kin kirim, kai kin ban khotbahna, enggo jelas saja bas layarna lit je tulisen, tiap minggu di-upload, kai kin khotbahna, budaya membaca la bas kita. Anak-anak pe bage, kai kin khotbahna nina, enggo jelas lit je. Berarti budaya membaca lang. Uga kam ndu nina la ceda pagi lit kalak bas darat ah, mari kita unjuk rasa nina, la angkana pe unjuk rasa ia lang, adi angkana banci kap. Mejile nge, sebab demokrasi ini kan harus. Tapi mesiangka nge bas gereja enda pe bage, si protes kita la siangka. Nai pe bagenda, tata gereja ntah enggo piga kali amandemen berubah. Nai ninta lalap, nai tahun piga. Si gundari. Si gundari pe banci kita salah memahami, si nai ninta ka. E maka, uga kin e diakonia enda ninta ka, uga kin ndahi anak tubuh, uga kin ndahi kalak sakit ninta. Me bacandu peraturan diakonia. Si ngerina pengurus diakonia sektor ka pe si la ngangka, abe ka jemaat. Baca peraturan e, lit sungkun kita lang, rapat la nggit, mbaca la nggit, sanga tegun ngalo diakonia, gedong kerina tanta. Hati-hati. Itu juga perlu direformasi, kinitekenta, kam perlu diakoniana atau perlu pelayan rohani? Perlu dua-dua, pendeta, iya benar. Rohani pun iya, diakonia pun iya, tapi reformasi banta, ola si rawa-rawa. Turun kari imunndu, sakit kam. Reformasi spiritualitas, reformasi kinitekenta. Hancurkan semua yang tidak benar, mulai dari nol. Mulai dari nol. Adi mpekenaken enda, latih tugas pe adi hapus, rigat nge kertas e. Pala-pala enggo salah, ambil kertas baru, tulis, itu jauh lebih nyaman. E maka selamat mereformasi diri. Sebelum kita reformasi orang, mari reformasi diri. Ola nuntut nca mbue, si ban kita gia kai kin man GBKP enda. Kaina presidenta, jangan tanya apa yang negara beri padamu, tanya apa yang kamu beri man negara. Ola sungkun kai bere Dibata bandu, enggo leben berena anakna si tonggal. Sungkunlah pusuhndu kai berendu man Dibata erkelangken pelayanan gereja. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, katandu mpersingeti kami, gelah kami mpelimbarui diri kami, reformasi spiritualitas. Ibenai kami bas diri kami, gelah banci kami mpekena si deban. Ipekena kami pertendin kami gelah ngasup kami nampati teman kami si celus i bas erkiniteken. Sampati kami nginget ras ngaloken kataNdu enda. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda ninta dage. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinieken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengedangen bujurta. Kata Tuhan si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen tersurat i bas Roma bindu 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan arah ende-endenta. Tatap pagi si megersing, si nimai man peradi, ise si nggit peradisa, erlebuh man Kam Tuhan. I jenda aku Tuhan, suruhlah aku Tuhan, ajarindu aku min, gelah ngasup erdahin. Bengket kita ku bas pertoton siapan ras persembahen, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, alu dem keriahen ukur Tuhan, ipersembahken kami pengataken bujur kami, i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak nari, i ja pe kami ringan. Tuhu Tuhan, tedeh kal ate kami nandangi Kam. Tapi la ate kami nguraki semangat pelayanan kami, gia deba-deba kami harus denga melayani ntah pe beribadah i bas rumah nari. Aloken persembahen keriahen ukur kami, bagi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam, dingen pasu-pasu pe tole pemereNdu si tading bas kami, dingen ajari kami makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasu pendahin kami, Tuhan, tetap kami erpengendes man baNdu, tek kami. Aminna erbage-bage tantangen kesuliten lit i adepen kami, tapi Tuhan tetap jadi penampat. IcukupkenNdu erbage-bage keperlun kami tepat i bas waktuna. Pepaguh kiniteken kami, gelah tetap kami erpengarapen man baNdu. Ertoto kami man kerina perpulungenNdu i belang-belang pertibi enda, khususna i bas kuta kami enda. Pasu-pasu Tuhan, tetap bere gegeh, semangat, kesehaten. Pelimbarui kerina Tuhan gegeh kami, gelah i bas kecibal kami sekalak-sekalak la surut semangat kami, la surut pelayanen kami, ersada arih kami, bage pe khususna anak-anak si nguda si tetap denga erlajar i rumah nari. Pepaguh kinitekenna Tuhan, sampati ia, bere ia semangat gegeh erlajar. Kami pe orang tua ras keluarga, ngarak-ngarak anak si nguda gelah tetap ia semangat i bas erlajar. Pasu-pasu kerina serayanNdu pertua diaken emeritus ras kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, bage pe unit-unit pelayanan si ngelai bas gerejaNdu. Kerina tetap kami Tuhan, asa gegeh ukur kami lit, naksiken kemulian Tuhan ras pelayanan si iberekenNdu man kami. Tuhan, ertoto kami, bereken kuasa mujizatNdu nandangi pemerintah kami, nandangi negara kami, i bas persiapen-persiapen si bahanna nandangi virus corona, i ja ibegi kami pe Tuhan, rencana pemerintah kami mereken vaksin, Janah tek kami enda ipasu-pasu Tuhan, tambar enda erkuasa. Erkelangken pemerintah kami ndatken kemalemen ate, gia secara bertahap Tuhan tek kami bas paksana, kerina kami anak-anakNdu belang-belang pertibi, banci malem. Janah OPC pe tetap kami metenget i bas njaga kesehatan kami. Program-program pelayanan kami pe Tuhan iendesken kami man baNdu, pasu-pasu. Pentar kami makekenca ras tambahlah gegeh pertendin kami. Kerina anak-anakNdu pe Tuhan, iberekenNdu kejuah-juahen kesehaten. Janah adi lit si kurang sehat daging kulana, Tuhan si njayamta, Tuhan si mpegegehisa, si njamah daging kulana, sempurnaken kesehatenna. Bagem Tuhan, ibengketi kami bas minggu enda, kegeluhen kami, erpengendes kami man baNdu, Tuhan si ngkawali ras si masu-masu kami. Bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kita makeken dirita alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Adi ras Yesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelena. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa me kita sampatina. Malem me ate, si kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Mari radu ras kita ertoto bagi ajari Tuhan Yesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban. Tapi olangilah kami dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan. Maka ola kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan, sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah si erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.